Yatsho kamnandi elo xilongo, yatsho kamnandi lo katari, chaza uba sesifikile apha kule venkile yalapha kwa-My Friend. Namhlanje being Monday the 19th of April 2021, lusuku lwasevenkileni apho kufika khona loo ndoda inesisu esikhulu, loo ndoda inamabatha, loo ndoda kaloku ineempundu ezincinci, ngunovenkile. Kufuneka benjalo kaloku uba ngumbutho kambikazi, umntu ongxathu akalahlwa. Siyaningenisa ke nina sebemile eminyango bazothenga, asibafuni aba bangathengiyo, kodwa mabangene nje babuke, mhlawumbi ngenye imini xa imali ziye zaqokelelana. Kaloku yi-19, ngomso yi-20, bazawube benemali ootitshara sebajikela apha evenkileni. Siphethe ntoni ke namhlanje, Bhele? Phambi koba sitsho uba siphethe ntoni, sikhumbuze wena mntu othi unomdla wofunda kwesi sikolo sakwaBhele, seyizawuvula ifom. Bayafowuna abantu, alubhele ndiyayijonga le fom, ayivuleki kaloku okwangoku, isavaliwe, izawucofwa ke ivule kule veki siya kuyo. Xa kuzawuphela inyanga itsho ifom ibe active, nawe ukwazi ungena esikolweni. Igruphu eseyikhona isaqhuba. Ithi ke i-announcement ndiphelele apho, sigqithe singene kuyo le nto siyiphetheyo yamafutha kagesi. Masiqale ngelitshoyo ke ukubana there is a difference between amafutha kagesi namanzi kagesi. Amafutha is oil, lena yi-transformer oil. Amanzi kagesi is water. Uzawuthi nokuyifaka emafutheni uyayibona uba ngamanzi lana abomvu. Asithethi ngamanzi ke, sithetha nge-oil lena kuthiwa yi-transformer oil. Kudala abantu benditshekisha, tata uBhele, le transformer oil yenzani? Truth be told, uBhele has never used le transformer oil. I just went through kuyifunda nam kwezi ntsuku zigqithileyo, nam ndiziqhelanisa nayo le oil ukuthi yenzani, abantu bayo bayenzani, abantu basemayezeni bona bayenzani. There was nothing much ke eyenziwayo either than le nto iyidizayinelweyo. I-transformer oil yi-oil edizayinelwe ukusebenza phayana kwii-transformers. Ukuba uyayibona i-transformer phaa ngakokwenu nje, iintambo ezinto zombane zihamba, kubekho laa toti inkulu, laa nto iyiyo i-transformer, there's an oil inside. Le oil isetyenziswa phayana for ezi zinto zilandelayo. Bathi is dielectric, yi-oil evumela umbane ugqithe ingakhange yona ibe yiphathi yokuhamba kwalo mbane, iyayivumela le nto ingumbane igqithe. Bathi ke ina that dielectric strength, baphinde bathi iya-insulate-a. I-transformer lena yindawo befamba iyaqhushumba if you think of it, but ngoku is highly protected, iprotectwa yile oil. And because kuhamba umbane in that transformer, i-temperature becomes very high. Le nto ke kuthiwa is a coolant of sort, it cools le transformer ukwenzela uba ingatshi. Bathi ke iyayitolerate i-temperature ephezulu. As I was reading, I came across i-newspaper yaseKenya apho kusithiwa khona abantu bayayithatha le transformer oil boyithengisela abantu abenza ii-chips. Kuthiwa ke le nto, if you look at it kwii-picture zayo, iyafana ne-fish oil, masithi iyafana ne-oil, iyafana ne-oil. EKenya ke bayisebenzisa ukwenza ii-chips ne-fried chips, i-fish, yonke laa nto, because it lasts longer than i-oil liqhelekileyo. Umntu uzawuthenga i-fish oil lena, within no time seyinuka okanye iseyitshintshe nombala. Lena into tolerate la high temperature and the constant usage kuba iqhele itransformer okanye idizayinelwe itransformer, bayisebenzisa njalo. Ndisafunda njalo ndazobona nalapha ekhaya kwiwebsayithi ka-Eskom. Na uzawuthi njengoba siyithetha nje le nto, na uzayozigooglishela, you'll see kwiwebsayithi ka-Eskom apho there was also another complaint ekumila kunje, ukuthi abantu bathatha le transformer oil bayopheka ngayo. Ithi ke i-caution, le transformer oil ayonto yotyiwa, yinto yetransformer. Inegama endithe noba ndizama ulibiza ndabona uba eli gama lizawundihlaza because eli gama liyakhumsha, but yiloo nto kuthiwa ikule oil eyenza uba ingatyeki, loo nto iyenza le oil ibe toxic. Baphinde abanikazi bayo le oil bayisebenzise kwento kuthiwa ngoo-high voltage capacitors. Abantu bombane bazawuzazi ke ii-capacitors. Isebenze kwii-influorescent lamp ballasts, uyayibona ke. Iphinde isebenze kuyo yonke nje into engu-high voltage switches and ii-circuit breakers. Le nto iyasebenza kula high voltage. Ukuba yinto enjalo ke, thina bantu bamayeza siyayijonga le nto uba isebenza phi, atsho uBhele abone uba makayisebenzise phi yena ngenxa yee-properties zayo. I repeat, I never used mna le transformer oil, kodwa njengoba ndikhe ndayifunda nje from last week, I will look for it, ndizisebenzisele nam. Ndajonga ke omayezeni, I spoke to some of them and then ndajonga lapha koFacebook ukuthi omayezeni bayenzani. There's one thing ecommon omayezeni abayisebenzisela yona le nto i-transformer, kukukhusela whether izawudityaniswa namayeza athile namafutha athile, kuchelwe kukhuselwe ikhaya, okanye isetyenziswe kwizinto zokubethelela or ukuqinisa. I saw another fellow eyisebenzise ekuqiniseni umntu. Ezi zinto, even if kuthiwa zi-toxic, I'm not giving an advice, I'm just nje explaining, ezi zinto noba kuthiwa zi-toxic, if la maKenya nee-South Africans ziyityile kwii-chips, akukabikho report yamntu kucaba kwenzeke ntoni kuye. You'll find ukuthi you need to consume a lot of it before ibe toxic. I'm not talking about the transformer, I'm just talking nje ngezi zinto sizisebenzisayo. Remember we discussed imercury, sathi imercury is toxic. Yeah, bayisebenzisa abantu bakuthi imercury and futhi ibasebenzele. So ndizama uthi le ndoda endibona le nto igcaba ngayo okanye iqaphula ngayo, nayo ithi ikhusela umntu, idibanise kwiinto zoqaphula. Zezi zinto ke esetyenziselwa zona commonly. But ndajonga kwenye isite, le ndoda yenza ezi zinto zokulahla, le nto ukuthi uyolahlwa, omnye uyolahlwa ehlathini, omnye uyolahlwa emanzini, omnye kuzawusetyenziswa loo manzi fakwe exoleni laloo mthi, njalo njalo. Ndabona le ndoda isebenzisa kuloo nto ikumila kunjalo, iyolahla loo mntu imlahlayo. Continuing to read, ndeva kusetyenziswa igama bendiqombe eligama ndilazi kakuhle, ndalibuzabuza, ekuthiwa yintoni, ngumbhekelo. Oh God, I don't remember the name, but loo nto iyiyo. Xa ndibuza ebantwini bakhona bathi libekelo. I don't remember eligama belisithini, let me check if ndingakwazi ulifumana, but loo nto iyiyo bayisebenzisa ke kwinto elibekelo, umeqo ngenye ilanguage. Njengoba ndithetha nje, I'm also checking eligama umbhulelo, ndibona ukuthi bayisebenzisa kumbhulelo, ngoba I'm interested, what is umbhulelo? I spoke to some friends ezikwama Joburg, KZN, bathi hayi, ngumeqo okanye ibekelo. So iyasetyenziswa ke ngabantu bayo le nto kwezo zinto. Omnye xa ndifunda kwezi ndawo uthi uyithambisa kwiinyawo ezibuhlungu. I would suspect ke mhlawumbi ezi nyawo has something to do with elabekelo. Omnye wabesethetha ngezilonda ezikhoyo emntwini, omnye wayichaza kuba yena uyifaka kwizibunge nezinto ezidontsa imali. If you continue to check oFacebook, another fellow uyifakile kwisigubhu sokudontsa. Ndayifumanisa uba ke le nto iyabasebenzela abantu bayo. What interested me the most ngumntu othi uyisebenzisa ekubuyiseni isithandwa. Ndaqonda uba nami ingathi itheni, ingathi izawundizama nje le nto. I just want to take le Facebook nto yalo mntu, igama lakhe nguMtimbuli Ramayana Ndatenda. Ya, mandiyiphinde, Mtimbuli Ramayana Ndatenda. Ya, mhlawumbi wena you know what it means. Loo ndoda ke ipost yayo was on the 1st of October 2018, is very old. Mve uthini ke xa ebuyisa esakhe isinqandamathe. Uthi ukubuyisa isithandwa sakho singasaphinde sahamba ngonaphakade, aphinde akuthande kakhulu kunangaphambili. Siyemva ke uMtimbuli Ramayana Datenda, nantso ke ngoku into yakhe. Uthi yimamele ke wena, mhlawumbi uzamane urewind okanye uzayibhala phantsi ukwenzela uba uzenzele sibuye esasithandwa sikuthande kakhulu. Uthi ke xa ethaka ikhamba kayimini noba yikhathuni leyotywala, ijuba and so on, lilo into esibiza ikhamba. Uthi ikhamba, isithombe sakhe, i-ring, uthi esilver or gold, i-green wool, i-R100 silver coins, it means utshintsha i-R100 ibe zii-coins, i-transformer oil lesithetha ngayo ke, athi umbiza, then azothi ke ngoku mix transformer and umbiza, faka intambo ngaphakathi uyigqobe ngaloo mixture, goqa isithombe usifake iring, thatha intambo uyithantele kulesithombe phezu kwering, ubese uyibopha kathathu. Ulahlele ngaphakathi kwekhamba, uthele le mali ngaphakathi, ubese umbiza kasikhombisa, umtshele ukuthi ungowami ngedwa, ngiyakushada namuhla. Ubesele uvala ngesitya esimhlophe sezenke. I think laa nto ke kuzawuthiwa yi-enamel, ezazitya, yes, i-enamel. Ubese wembela ngasemuva kwendlu, ufake umbhose ngomhlabathi, ufake umbhose, I don't know what it means, ngomhlabathi, ungabonwa ngumuntu. Uzombona sengena ngamabeki abuye ekhaya, uzokukhumbula kakhulu, ahluleke nokuzibamba. Ya, yabona, I'm going to try this one, ndibone uba izawundibeka phi. Ukuba yenzile, I will come ndithi sibuyile esam. Utsho ke wena uba sibuyile na esakho. You can check the name, ithi Mtimbuli Ramayana Ndatenda, was the 1st of October 2020. I think if you Google the name and you've got questions, you can check up with this fellow. Mhlawumbi ke uzawuthi yena unayo aseyigqibile akwe ayenzileyo, akunike, umnike wena iringi okanye uzenze loo ringi. Sitsho sibuye esasinqanda. Ndiyayibona mos itransformer yinto that allow electric flow ihambe, inoba nayo incedisa loo nto yambi into yakho iyofika kwisinqanda, sitsho sibuye. Nantso ke into ebesiyiphethe namhlanje engamafutha kagesi, i-transformer oil. Umbuzo ke ngokubana siyifumana phi? If you are around East London, there's a place called Transform Electrical, ilapha esigingqini, yinto ethengisa into zombane. I guess you can get khona phaya. If you also check nje izindawo zombane, ufike ufuna amafutha kagesi, or you mingle with abantu bakwa-Eskom, bayawatshintsha la mafutha kagesi and then they can sell you. I also heard, as I was talking to another fellow nayo esebenzisa la mayeza, ndimbuza ngale nto, luthini lwakho ulazi, wabe sesithi yena uthanda ukusebenzisa la sesetyenzisiwe, akawathandi la azawufika ematsha, mawaqala asebenze, abe involved kulaa nto yalaa mbane, yabona, abe energized. Qomba somehow it does make sense, because seyiqhelile le nto, ufuna ayenze ukuba involved kula high voltage, abe ngathi aya-oxidize. There's something you will learn if you want to read about la mafutha, ukuthi over time aya-oxidize and then atshintshwe. So hamba ke uyozifunela la mafutha. You go to Facebook, there are people who sell la mafutha kagesi. There are people abakwa-Eskom who also sell. Ungawathengi kumntu oye woqhekeza itransformer, because apho aqhekeze khona itransformer, abantu balaa ndawo abazuba nambane. Sometimes uzawuqhekeza ezo transformer, azoqhekeza nale yangakokwenu, usheke nawe ungenambane, ngomntu ozawumosha the whole transformer kube efuna i-oil aza kuthengisela yona mhlawumbi nge-R5. You see what I mean? So nantso ke, mntu wamayeza, hamba uyozifunela ke amafutha kagesi, wenze kwenzeke. Until siyodibana ngolosithathu, apho sizawube sidibana sincokola ngamagqabi namaxolo neengcambu, apho siphethe khona amayeza. Camagu. Naba bendityhiliza ke, bathi mandiphinde ndibuye ndizokwenza izilungiso. I-Transform Electrical ise-Fleet Street eQuigney. Ndiyabhuda xa ndisithi esigingqini. Uhla nje straight, ungasuka apha etawuni, ugqitha oKFC, uzihambele wena ngeenyawo uyogqitha nantsi igaraji ngaseBurmesters, unyuke nje kancinci, nantsiya i-Transform Electrical. Nenye ke indawo ethengisa izinto zombane, particularly indawo ebu-warehouse, not ishoponyana encinanana. Bese siyeke yalala ke, siyayiyeka.